Hello, nyob zoo na, nyob zoo ib hnub tshiab nyob rau Nyab Laj teb os na. Hnub no huab cua kuj zoo zoo thiab na. Kuv tuaj mus noj tshoob rau teb chaws toj siab teb lawm ces kuv tuaj txog ntawm tus npawg no na. Kuv tab tom tuaj txog ntawm tus npawg nyob rau ntawm no. Tab tom tuaj txog ntawm tus npawg no ces tus npawg no thiab kuv wb yuav mus noj tshoob ua ke nyob rau hnub no na. Es nej txhob mus dab tsi na, nej txhob mus dab tsi, nrog tus npawg no thiab wb mus noj tshoob ua ke na, saib yuav lom zem li cas txuas ntxiv. Kiag mus lais lig lawm, 10 moo txhais lawm, 10 moo txhais ces mus 15 lab kev ntxiv thiab ces deb lawm. Zoo nraug tiag tiag, nraug Hmoob Xyooj zoo nraug tshaj. Cov Hmoob Xyooj zoo nraug tshaj, do hau tiag tiag. Tab twb tsis tsho dawb tawm dawb vog hauv li na. Hauv. Mus haus tshoob ua ke na yom, puas lom zem? Qhov no pem ho deb, pes tsawg kilomev? 10 kilomev los? Ho deb thiab, kev av os mus pem. Wb mus ua ke na. Wb mus ua ke na. Hnub no wb mus noj tshoob. Sov los sov, no los no, hnav tsho paj thiab hnav tsho tuab thiab. Nws thiaj dhau kev mus los na. Mus mus nyev los kev piam, mus mus nyev los taug kev dhau los tsheb piam ces los kho tsheb ho ntawm ntu kev no na. Ntuj teb ntuj tag hmo no nej tsis paub qhov twg no ces nej los txog ntawm lub ntsaj yeej siab siab no na. Ces nej mam li los hu ces nws lub tsev nyob qhov no ces nws mam kho tsheb rau nej mus na. Ib tag hmo nws kuj sawv kho ne, tus npawg no nquag nquag li. Ib tag hmo nws kuj sawv los kho tab tag kis mas yuav tsum yog 10 moos tej mas nyuam qhuav sawv ntxuav ntxuav muag khawb khawb taub hau xwb na. Huab cua zoo kawg na, tsam no wb tuaj txog ntua ntawm lub tsev tshoob lawm na. Tuaj txog ntua ntawm lub tsev noj tshoob es nrog peb ua ke mus seb lawv noj tshoob pem toj siab yuav lom zem li cas rau li cas na. Tsis tau paub hais tias ho tem puas txog sij hawm noj tau txog sij hawm noj mov li na lub sij hawm. Ua. Tsis ua cas, lub ko kuv yeej tau thauj dua los lawm. Kuv thaij yog los npluav ya qaib ke mas kuv hu cov dab laug tuaj pab rub muaj ceem. Mus los mus qhov twg mus ntej los thiaj lom zem. Koj yog tus coj kev ne. Txog kiag ntawm ncauj kev nqes mus hauv lawm na. Tau txog sij hawm los? Tau txog sij hawm ces ntse pem mas. Txog kiag ntawm rooj laug nqes mus hauv lub tsev noj tshoob lawm na. Noj tshoob tub noj tshoob ntxhais no ni. Nco qab sab daim ntawv lawm. Ab tub no yog, ab tub mas yuav lom zem yom. Ua ntej, ua ntej na ha, ua ntej na ha, cas nyuaj luaj ne. Wb tseem yuav los khos xab nas ib pliag na. Peb ua ke mus na, nqes kiag mus na. Qhov no yog tshoob puag pem toj siab os na. Noj tshoob puag pem toj siab. Cov tuaj ua ntej ces lawv twb noj ua ntej lawm na, tiam sis tsis tshua tau txog sij hawm. Coob kawg kiag li na. Coob kawg nkaus nkaus na, kawg, coob kawg. Coob kawg, twb tsis tau txog sij hawm na, yog txog sij hawm ces tseem yuav coob dua no. Thawj thawj zaug kuv tuaj puag pem toj siab. Ib pliag rau, tseem yuav thaij video ib pliag rau nej. Puas tau txaus? Puas tau txaus? Puas tau txaus? Peb xya niam tau mas. Phaj no yog dab tsi ni? Koj tus paub zog qhia. Tau, xyaw dab tsi, xyaw kua txiv lws. Cov no yog kua ntshav nam piam. Cov no yog paj tsab qaub xyaw tawv nyuj. Cov tod yog nqaij nyuj txhiab, nqaij qaib hau. Tam no kua taum tsuab. Tam no yog nqaij npua hau. Tam no yog plab nyuj twm xyaw zaub txhwb twm. Tam no yog kab tsib. Ib teg quav ntsuas no lauj. Kab tsib, kab tsib qab zib. Tam no yog nqaij nyuj xyaw tauj dub qij. Tam no yog taum xeeb cov tsis muaj hniav nqus. Cov no mas yog kua twm, kua pob txha twm. Tas lauj. Tas li puas yog? Tas no mov, tas no mov nplej tawv liab qab toj siab. Tshuav ib pob zaub nyoos thiab los hos. Coob kawg na, noj tshoob tau los ces coob kawg na, tseem tshuav tej coob nram tej no tsis tau muaj neeg tuaj txhij tuaj txhua na, tseem tshuav cov neeg tab tom tuaj zov qhov zawm na. Cov qos tseem tab tom tuaj na. Tab tom tuaj quj qees na. Tam no ces tsum kuv tag nrho lawm na. 75 lub tsum ces puv nrho na, 75 rooj mov ces puv kiag li na. Cov qos tseem tab tom tuaj quj qees xwb na. Tseem tab tom tuaj zom zaws thiab na, tab sis mas tsum twb puv lawm na. Puv tiag tiag na, tam no rooj puv tas li na, tsis tau chaw zaum li lawm na. Tuaj coob tiag tiag na, ntshai tsis xav ib daim ntawv li na kuv xav. Qhov no pem kuj coob tshaj plaws rau puag tod lawm na. Cov no tseem tab tom tuaj quj qees xwb na. 100 tau 100 li ntag, 99, 99, 99 ntag. Mus tsaj mus tsaj ntag ho yuav 55. Ces 15 xwb, tshuav qhov 10% ko yom. Tau me, tau me, tau me, tau me. Muab rau kuv ua tus na. Muab kuv ua tus na. Coob kawg, coob kawg nkaus nawb. Tsis hais cov nyob deb nyob ze nyob qhov txhia qhov chaw tag nrho na. tua tau coob coob kawg, yuav txam nej mus na. Rooj tsum puv tas lawm. Nej rau nej ib na. Puv tas chaw ti tag li lawm na. Tshuav kiag ib ob rooj no thiaj tsis tau muaj cov qhua txog no lawm xwb, cov no tsav tab tom tuaj na. Tua tau coob coob kawg nkaus na. No tshoob npe toj siab ces coob li no twb yog coob heev na. Tua hov. Ces lawv cov niag tsev tseem tab tom noj mov, coob coob thiab los yam kawg. Tom hauv tsev kuj coob los luaj na. Cov neeg coob coob them ces peb txeem tsis tau mus hauv li ces thaij tsis tau hauv rau nej saib os na. Nyob tom no xwb, cov qhua kuj tseem tab tom tuaj na. Cov tuaj ntej ces twb noj zom zaws tag ib txhia nyob nyob tawm zom zaws lawm na. Tiam sis cov uas tuaj tseem tab tom tuaj na. Lub rooj vag nkag rau lub tsev tshoob na, cov niam cov txiv Hmoob tab tom tawm zom zaws lawm ib txhia ces noj tag tawm zom zaws lawm na. Cov tuaj mus los kuj tseem tab tom tuaj tiam sis cov tawm ces nws twb tawm nws zom zaws lawm. Mus saib pab txhawb nqa peb thiab kom peb thiaj muaj siab thaij os. Lawv lub zos no kuj nyob tau kaj siab thiab laj siab kawg nkaus na. Toj roob hauv pes zoo zoo nkauj huab cua txias zias nyob tau rhees rhees rhees, xyuam xyuam yaj zoo nyob kawg. Thaij ib pliag toj roob hauv pes rau peb sawv daws saib peb mam mus tsev na. Tej zaum tsam no noj mov tag lawm ces yuav mus tsev lawm, peb ces tuaj deb deb kawg tuaj na. Tuaj tim kuv tuaj ntawm no yog 20, 13, 16, 7, 23, 23 thiab 24. Ua, deb os yom, 23 thiab 24 thiab 10 thiab yom. 60 kais yom, 50 kais, 60 kais xub na. Tuaj 60 kilomev na, kuj yog tuaj deb kawg tuaj puag pem toj siab lawm, peb kuj nyob toj siab xwb tab sis kuj tuaj pem toj siab. Cua hlob hlob kawg na. Tsam no ces peb npaj tawm ua tawm ces tej zaum tawm ces yuav mus li na. Muaj kab npawg, npaj tawm ces yuav mus li na. Tawm mus ces mus peb mus tsev li na. Cov Hmoob tseem tuaj coob coob kawg, ib txhia noj tag ces kuj noj tag lawm. Cov tuaj los kuj tseem tab tom tuaj na. Tsheb coob kawg nkaus nyob rau ntu no. Tsheb coob kawg tsis tau kev tawm li. Mus tej thaum mam los, tej zaum mus ces yuav mus tsev. Tsis coj, tej thaum mam los ces yuav mus, tej thaum mam los, dab laug tej thaum mam los. Mus tej thaum mam los, hnub puav no mam los. Los hauj lwm ntau thiab. Tej yuav rov qab nram mus ntsav mus kaj, tshuav me ntsis khoom nrad thiab ces yuav mus nram mus ntsav mus kaj. Tshuav me ntsis hauj lwm nrad thiab. Dab laug mus ob los na. Nyob rau ntu no ntag, tsheb kuj coob, toj roob hauv pes kuj zoo nkauj, cov neeg kuj tuaj tau coob kawg na. Hnub no tes peb tuaj coob tag siab li na, cov phooj ywg na. Tsam no ces kuv los mus tsev lawm na. Es nyob zoo rau nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus cov no, kom noj qab nyob zoo no, thiab de dawb li txhuv na. Lub xyoo tshiab txhua tsav txhua yam, kom ua raws lub siab xav thiab lub siab ntshaw xwb os na. Kuv mus tsev lawm mam sib ntsib dua rau lwm daim video nyob.